Pini arni keme arni lo, si arni arnam ahirjume lo nelitum aphan lasi, nelitum kachinghon, nelitum nimarli, mane women wing pen aphrang dak si dolo alanglitum nelitum kachinghon nai arni lo. Sita mane, ini karon pen mane atum aphan ponbor-idet. Amatsi BJP along pondet pinon alanglitum puthot dak APHLC along ako puthot nangchiyon thulo. Alanglitum aphan non abangke state apharman arjap thippo, morte domtok, lasi non sar alanglitum aphan ilitum manpeng kethenei, poho pen arju-ikpo la Kalyani Tissopi aphan. Ilitum, neli ta ningje thulang ho, mane alanglitum aphan nangchethan ateng ke hala ta APHLC pusi kedun le. APHLC amat nangkedunlo, amat APHL NGO amat lake BJP pina. Arlo arlo abangke BJP atum alongsi kaita chingvai ver lapu bodi. Amatsi non ke alanglitum ako, nelitum anatthu ako, nelitum welcome to, nelitum APHLC anatthu. To non inut dolang ilitum kachinghon arni, Aitina Timungpi, alangliphan ta ilitum manpeng kethe, ilitum kethenei, poho pen arju-ikpo la Aitina Timungpi aphan. Aphrangsi news kelang arat aphan sitame lapen media nanglitum, jitu nelitum nangkepha ateng sitame nanglitum kevang lapen nangkechetong thek apot sitame neli ahin pen chorolo. Nelitum pini pi apotsi media athengno nelitum kevang nangkok ma pulo tangte lake rat atum sitame manghu nangne. Nelitum ahokpet lo tema, nelitum aphrangsi ke, nelitum ladak Dhansiri constituency alongsi nelitum secretary president arpusi nelitum enlo, neli abang president lo, neli men ke Aitina Timungpi, alangli abangke Kalyani Tissopi, alangli abangke secretary arpusi enlo. Bonsitame nelitum angbong along abangke nelitum manghu a-system lo tema, je alanglitum APHLC, NGO APHLC pu alanglitum kachipu. Labangke alanglitum ahokpet NGO lo lapen alanglitum hemprek vanvekpo pusi alanglitum nelitum arjulonglo. Bonsitame nelitum alanglitum along ingdengsi abang nelitum malomso apor vet sitame nelitum chepe-okdunlo. Sitame nelitum kachepa-okdun along ateng pulo tangte alanglitum ke ahokpet APHLC kali. Lake alanglitum ke BJP APHLC si alanglitum ke klemronglo. Lake alanglitum ke APHLC pu ta alanglitum ke kechipudam nangji sitame alanglitum ke ot ave. Bonsitame alanglitum laso APHLC pu alanglitum amen karjulong lapen alanglitum jitu APHLC abarim atum keklem kedam la alanglitum kelangdun, la alang kelangdun, non ke kelangdun non-e pu system si non ke mandetlo. Bonsitame alanglitum ke BJP APHLC lo. Lasi rat atum manghu nangne, lake nelitum si alom vet sitame nelitum chepa-okdunlo, lake nelitum si angkur apholong ta nelitum chini thai lo lake. Lasi. Okay. Nelitum, nelitum kachinidam ateng te, alanglitum nelitum malomso vet kachepa-okdun pen sitame alanglitum ke kopi apot ma pulo tangte meeting abatai tin si alanglitum ke ariput ke BJP alongsi lever ke ante. Ante lahai kosonsi BJP kalidetpo. Lasi nelitum ta laso ining mane ahokpet kachesong-ik komatsi dolang pulote, ilitum kachinghon nai J I Kathar sir lo. Laso apotsi nelitum ke alanglitum ahokpet bon, ahokpet ahemprek kevanpo APHLC lo bon pusi nelitum malomso vet ta chepe-okdun sitame nelitum chinidet pusi nelitum angko puthot nelitum kachinghon nai APHLC along sitame, sir J I Kathar along sitame angko nelitum puthot nangcherui thuphaklo lake. Sani isi lamar ningtung lang, nanglitum la APHLC la NGO la nelitum ahut komatsi nangtum aphan nangkebai pon nangji lo ma? Lake nangkebai pon pu alam abang ke lake ahokpet chethan nangji. Bonsitame nangkebai pon pu alam abang ke nelitum majok aphan ta nelitum amen sung pon un-e, nelitum jongjong si alanglitum keklem along nelitum ko-an ahok ma lo, APHLC pu, non abarim dotangkok pitangkok APHLC alanglitum keseng. Lasi ko-an ahok ma ahok hema pusi nelitum laso karju kangtung pusi nelitum malom sovet ta chepa-ok do. Si lam arjing tu lang ni ante nanglitum malom sovet ta tum cherap tu lo ko. Latum ahokpet si Hemprek apharman si keklem pima mele kali lo. Ahokpet Hemprek apharman keklempi kali alanglitum ke. Lake APHLC abarim aphan kethakdunji pusi alanglitum kabor-i lake. Nelitum ahokpet chini peme. Non kevangjilang election sitame alanglitum penang an abidi kanglim pen kam klem-iji. Neli kechini, netum kechini ateng pulote. Ya, song are, a-party kaprek kaprek song lang. Latum seng lang, penang an seng lang. Lapen independent ta elong long adim longthom longphli, bangthom bangphli, lason hedi. Mane akam ke kethak akam cholo. Thang ta kalilo, kethak akam cholo. Lasi labangso penang an alanglitum klemji laso akam. Lasi rat atum aphan neli ahin pen, lapen pu alangli ahin pensi choningri kangtung je, jonghe le seng ta, jonghe le independent le kethur abang do ta, ilitum kejok nangji ke vote sitame pu ilitum kachinghon nang asar J I Kathar aphansi ilitum vote kejok nangji. Ansi ilitum jokji. Pini ka channel pen Karbi Longri Abirta ahin pen news pherangke pen alanglitum pini netum aphan nangkarjuji ason do tahai lo mene pini, lasi nelitum ha NGO APHLC pen pu vangdet alam aputhak si nelitum chethanji pu. Lasi ahok lo, nelitum NGO APHLC pu sengdet aphi NGO pulote isi akam ajam son dodun. Lasi nelitum mathalo non malom ke crisis apor pusi eson sonni akam doji mene pusi nelitum ke kedun. Bonsitame haladak dundet aphi, haladak dundet aphi si nelitum chini je labangso akam ke NGO pu just name sake chot. Akam ta ave, ajat ta ave. Haladak dun-et pensi nelitum ke chini je lake just alanglitum a-motive ke la ilitum kachinghon nang asar J I Kathar a-votes kethakdunji aphan. Lapen anpar thangta kali. La chotlo. Lasi ilitum chini ke kosonlo. Ajat amei meeting le klem sita arni kangsam me report le. Haladak. Lasi lason ke kalidet nangji ma pu. Lapen Hemprek alam alangtum ke ningje re, ningje re. Sitame Hemprek abang ke ahokpet ke ilitum a-J I sir si vanthekji. Alanglitum ke just alam chot. Monit aphan kepamanghu akam si alanglitum keklem. Amei meeting kebi abang ta CEM sir si tangka kerap un bilang social media along viral un. So kan nangtum kachini ateng ko-an ahok. Tangka poisa aputhak ke kalangji bon athe akimi a-NGO jongsi menmen keseng pulote lapensi finance keklangji, lapensi finance alanglitum longji. NGO pulote isi a-fund kedo sitame menmen a-fund ke nanglele. NGO pulote komatsi finance dunji lake CEM sir si finance dunpo. Lasi isi theta na meeting jongsi ilitum non ilitum ke abarim damjuilo tema, sitame non chevangthulo, sitame ilitum ta penang an meeting ke bipon, sitame ko-ansi finance damji ma, laso a-finance ko-ansi damji ma ilitum chini pame. Alanglitum ke penang an thedung thedung a-meeting si alanglitum bilo, sitame la an meeting ke thedung bilo pulote tangka penang an nangji. Te tangka lapensi vang ma labang ke ilitum ke chini pamelo. Lasi lake rat atum ke lu nangne, manghudun nangne, lake ahok lo je, hala ke just name sake chot APHLC, NGO APHLC ke non upcoming election aphan kethakdunji aphan. Nanglitum banghini ma kaprek atum dolang, nanglitum bang ke bang chiri tu. Doji. Dolang. Lasi nelitum non pini an ke banghini vet la. Lasi non kevangjilang ansose doji la. Sani isi alam arjun tulang, la CEM hansi NGO atum abang ke, Hemprek amen pen rat nangpalu, lapen alangli tangka kehum sumsi, sumsi pudam ma nelitum labang. Tangka kehum puke pudam me, athe alangli kipu ke neliphansi opportunist pusi nangpu. Sita opportunist pu ere alang methang pudam ete. Kedamtang ini non festival kedamtang alam ke ulai nangkok ujo. Kedamtang festival arui, Neli men nanglitum ta theklonglo apot, a-list along doji, je neli men ta hadak dodun. Jongsi haladak jongsi dodunlo pulo tangte, dak pen council pen ke a-fund dolo. Kalima. Kalang ke di. Sita, laso fund abang, laso fund ta longle. Laso in, arnisi hajira si 500. Sitame neli longledet pu aphan le dak kepudam kali. Sitame laso finance abang ke alangli abang kadokave atum haladak kedo atum an abang ke bang Mongve Rongpi alangli kehai vangpo, alangli tangka dampo, bang convener apot, amethang chipi rep rep, amethang atum chipi rep rep, bang hala akam chiklem rep, halatum abang ke. Ako ili apharman sitame bilo. Sitame apoisa abang ke nanglele, keledam ke alang pocket along. Sitame iliphan nangkechethan abang ke, nelitum ke nonsi chinilang, nonsi nanglitum ke amen akimi si pilang apot, nelitum ke chininedet do, alangli keningje. Sita alangli nangkechethanver alam, 18, sorry, 1986 pune pine, laso aningkan pensi alangli ke kachesong abangphu pusi pu. Alangli hoso aningkan jongsi kachesong abangphu pulote tangte laso aniyom, laso rules alangli chininedetji ma. Lasi ladak penta CM sir aphan ta neli kipu kangtung je corruption ta ladak pensi kecheng. Ladak ta penang an tangka ke kinilo. Lasi tangka aphuthak abang ke ahok lo, alanglitum kosonson kopi bine, meeting mai aphan ta alanglitum aphan tangka hangdampo, lapen klempo, lapu ta hailo mene. Sitame hala abang ke kelanglo, sitame labang ke ahok lo, je festival arui sitame alanglitum keklem ta laso. Kalang pulo. Tangka pini tangka pocket along dam pu, abangphu ke malo. Koma? Pocket along dam pu, abangphu. Abangphu ke la, kinilo president secretary pu. President secretary pu. Lapen neli ladak NGO APHLC along kedun ahut, alanglitum la tangdet pen forum ta senglang. So forum keseng ahut sitame neli men haladak bidun. Finance committee pu along neli men bidun. Te finance committee along jongsi men bidun pulote tangka konat pensi vang ma, konat pensi dam ma labang ke chini ingtung do. Sitame labang ke chini longledetlo. Lasi alangtum konat pen tong tangka vangne labang ke chini longledetlo. Lasi jongsi finance committee along jongsi amen jongsi nangbidun pulote laso ta chini kenangsot. Si. Alanglitum NGO APHLC pu alanglitum ahin halapu tika anat ta alanglitum PS sengdamlo lapen jitu center ta, center mane constituency ta sengdamlo pu alanglitum kipu. Halaso ta alanglitum ke kesengdam pu sitame alanglitum BJP amonit thot alanglitum kachesengdam. Haladak ta APHLC atum ke jitu alanglitum aphan ke meeting kedolong kali, areng si keso pu alanglitum ke. Jenson si Peter Tisso atum ke. Lake nelitum haladak laso arni konatsi dolo, nelitum ke mane ekdom chini pakka. Laso det pen ta ako alanglitum aphan ke nane jitu nala ekta gaon ke konam yang te. Hala tika anat lo. Di, la alanglitum longni ne longthom ne alanglitum sengdamlo. Lapu anat ta alanglitum sengdamlo. Bonsitame haladak sitame alanglitum aning kecheparongpi. Bonsita alanglitum mo pen alangli baideo ningjelo, konat pensi tangka ke finance lo ke alanglitum ke CM si finance lo, alanglitum aphan ke CM si poisa pidunpo, laso la nelitum APHLC barim do. Alanglitum ke laso pensi, alanglitum ke claim ipo, pangtang ipo. Alanglitum ning mathalo. Tangka ke laso abarim APHLC si, mane non abarim Sir J I Kathar, alangli keklem kedam keme-ong aputhak si alanglitum monit thakdun phunpo, alangli along abang monit pavedetpo, abarim vanglo apot, alanglitum aphan kethakdun phunpo ponlapo. Laso apharman ta alanglitum ke tangka ke alanglitum ke CM along ke finance ke alangtum ke finance etlo. Tangte nelitum ke lahai tangka ta nelitum ke chinidunde, nelitum ke arjudun ta longle. Lasi James Hanse, Peter Tisso abangke nelitum haladak, jitu alanglitum keklem akam nelitum ning dokdedet. Alanglitum kopi pusi ning dokdedetlo pulangte alanglitum keklempo, mo pen ta neli ningjelo, alanglitum ke jitu pini meeting dampo, tika tame nohok tame alanglitum meeting dampo, dam setangko, ha, CM along si report kele dam. Ante lake alangtum BJP lo, lasi nelitum chini peme, lake BJP atum do nangne. Lake Sar J I Kathar aphan, lapen rat aphan kapamanghuji aphansi alanglitum ke keklem. Apotsi itum ke do nangne, lake itum ke chirui nangpo. Nelitum ke tangka aphan lok le ala haladak NGO APHLC along ke nelitum ke kedam ta kali, lapen tangka ta nelitum changhe, tangka ta nelitum ke chodemand me. Nelitum ke ahok pelo labangke. Lasi James Hanse, Peter Tisso abangke nelitum abarim nangchirui popo. Arjulong pensi alangtum ke loge loge ticket en-e alanglitum ke. Media vangjo. Lake rat atum ta manghu nangne, lake sengtang APHLC inut banghini sitame alanglitum, lake manghu nangne, lake ahokpet ticket ke-enji lapen rat aphan kelanaji, rat aphan kesung keboi kadokave pen ekejapon ke ilitum kachinghon Sar J I Kathar henlo. Lake neli ahin pensi ekdom ningje dak lake. Neli Dhansiri aphrang ke APHLC along neli president lo, bonsitame ingdeng si nelitum ahokpet NGO APHLC along ahokpet hemprek kevanji ma pusi neli abang cheterek phit. Lasi nangko non chevang thulo. Lasi neli ahin pen kaningjeji ke alanglitum aphan sitame lanchon, lanvel la.